Moie YouTube! Sou. Moie moien! YouTube! YouTube! Moie Ben! Moie Ben! Ech hu lo 10 Matcher Rocket League mol gemaach fir fir mol agerankt ze ginn. Ech hat jo op der Playstation 4 soss hunn ech lo mol op der Wii kaf. Äh op der Switch. Lo fokusséieren. Lo maache mer. Ech muss jo d'Strecken och auswielen an esou. Ja, ja. Wéi ass et? Jo, 150 keine Bots, 12 Strecken, jo, easy. Maach 200, komm. Wien hu mer dann do? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh, e Preis. Ok, TL ass vollstänneg, ne? Jo. Feelt nach een. Wéi ass de Stream iwwerhaapt? Leeft e flësseg oder net? Ah nee, leeft net flësseg. Scheisse. Feelt nach een. Ech muss d'Bitrate méi erofsetzen. Geet zwar. Ech deelen emol erëm, ne? Komme vläicht puer Leit. Sou. Ech hu 2500 drop gesat. Äh, poste mer nach do ran. Misst ok sinn, oder? Eng Sekonn, ech muss nach, muss nach de Link nach engem schécken. Denkt un är TL-Tags, ne? Ja, ja. Okay. Krut mer Minuspunkten iwwerhaapt dofir elo? Nee, ech mengen net. Nee, ech mengen net. Gouf iwwerhaapt keng Diskussioun. Ass deen bestëmmt nach op, obwuel wann deen zwar net opgefall ass. Oh mein Gott, geet lass oder wéi? Nee, ja net. Ech waarden op d'Äntwert vum Javi. Ah merde, huet nach ee gesot ech soll, dee vu WC huet gesot ech soll déi kleng Pneuen huelen. Ok, et geet lass. Ohne Teams, Standard, ohne Com, alle Fahrzeuge an 12 Rennen. Ah, dat ass méi Beschleunigung, ok. Dann hunn ech elo klein geholl. So, wat huele mer? MKS. MK Stadion. Oh, déi hunn och eng. Déi alleréischt. So, ah nee, das, dach. Das ganz aller alleréischt Kaf. Dach, eis Standardstreck. Éischt. Also, bon. So, si gespannt, ob lo nach iergendee kucke kënnt an den Stream. Ähm, eng Fro, ähm, wou ass de Gasknäppchen? Den ass op A. A wéi Gas. Bei R. Den X? ZR. ZR, okay. Sou wéi bei Need for Speed. Net den R? ZR. Nee, nee, ZR. Riets Dat ass Mexico. Riets en Schëller. Nee. Mexico. Ech hunn Angscht, dass et laggy gëtt. Mir sinn Sinn ech laggy am Call oder wéi? Nee, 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 nee. Nach net. Ech menge wat d'Leitung méi belaascht ass, wat manner leckt. Lol. Ah, et geet jo direkt vill besser mat klenge Pneuen. Sou e Genoss. Mierkt een den Ënnerscheed lo schonn? Nee. Psychologie. Also zwee Mien hu mer mol, ne? An dann nach e décke fette Wagen. Ah, Alter, oppassen, oppassen, ech hunn Nach en Oll, dann de Shortcut. Deen een huet eng Green Shell, ok, den ass verschoss. Obwuel, dat ass nach geféierlech. Oh, déi ass et net gaang. What the fuck, éischten! Nice. En Top 3, ech weess net ob dat gutt ass op sou enger Streck. Oh, do kënnt schon eng rout, oder? Nee, nee, déi kënnt Nee, net. dat huet sou ausgesinn. Ech hunn eng Green net kaf. Oppassen, da kënnt eng Green nach no vir. Lo kënnt eng rout op mech. Okay. Ups. So. Hä? Ech hunn eng Bomm op eent. Ja, pass op domat, kënnt eng Blue Shell. Kënnt eng Blue. Ech hunn se no vir geschoss, an an aus. Ech verstinn dat lo net. Ech Wow! treffen meng Greens perfekt oppen an se fiert riicht duerch virun. Wien ass lo zweeten? Ok, never mind. Gutt datt ech se wech geschoss hunn, well soss wär Massenkarambolage gewiescht oder? Da ass ee vun hinnen am Stär. Okay. Oh, schéiss af. Ah, ech wëll ech op die Banann. Wow! Ech hunn Pilzer, alles. Äh, ech verstinn zwar net wéi ech do getraff konnt ginn, mee okay. Wéi sinn ech op verfickter Aarte ginn? Amna Koyum. Hä? Waren si zu zwee vir? Mhm. Ech krut eng Red an d'Schnëss. Ja, de, de Schluss do war behënnert. Amna Koyum. Pilz, dat kritt mir, dat huet mer näischt méi bruecht. Also net méi vill. Also ech hunn nëmmen iech zwee iwwerholl domadder. An kee Géigner. Leckiti leck leck, soen ech nëmmen. Bei mir. Wat huele mer? Oh, am MK Stadion. MK Stadion. Ah ja, dat ass déi aner, déi mer. Äh, Also Ich vergiss die zwei Strecke. Ah, dat do ass aktuell. Keine Ahnung. Hun awer am Gefill als ob déi do net esou gutt sinn iergendzwéi. Also ech hunn bessert Gefill géint déi do wéi géint déi lescht Uer. What? Okay. Ween huet de Feeschter hannerluecht? Ech. Hey Joé, du hues nach kee Feelstart haut gemaach. Ey, lescht Kéier och net. Lescht Woch och net. War dat schonn d'Woch virdrun? Wou en aner gestreamt huet. Also. Ja. Enker deen Titel hues. Huet dir meng Geeschter, oh, meng Geeschter geklaut wahrscheinlech. Och net schlecht. Kënnt Dir Är Items nach triggeren? Oh Gott, sorry fir den Team Rape. Er hat den Offroad verkackt. Da komm mal einer. Ah! Salz, Salz, Team has nee gut. Komm Larry. Also. Ah, ech rutsch meng eege Nice, Steven, nice. Oh shit. Oh shit. Du hues zwee vun deenen esou geil fortgedreckt. Ja, awer hei bei, bei, den, bei den Nationalitéite weess de ni, ob s de elo schlussendlech trëffs oder net. Genau dat, well virdrun hunn ech och perfekt getraff, gesäis am Stream souguer. What? Hei komm. Peach. Ups. Ja. Sorry. Do ass, do ass ongünschteg. Da konnt ech och meng. Oh, pass op, Erik, zeig wien. Oh shit. Ja, so oh. Mir Wäsche verbrannt. Nee. Net Ech soen schéin. näischt méi zu deem do Spill, dat do ass einfach witzlos. Ah, trotzdem ginn wins noch. Nee. Erik weess wou ech war. Sorry. Meng ech hu scho méi Punkten Oh, wéi dann am ass leschten CW. Duerno ass nach e Schäiss komm. Ass e Witz! Wann, wann, mer- wann d'Coursen no no der zweeter Ronn géifen ophalen, Al, da géif ech iwwer 150 scoren. So. No der zweeter, äh, no der zweeter Ronn. So, wat huele mer? Königliche Rennpiste. Jo. Ähm, Schön. du muss nach mal soen, wou dat ass. Äh, Bananne Cup, drëtt Streck. Net sei seng 64 Vokabele geléiert. Hey, Leute, spiel op Englisch. Ja, ech hunn op Royal Englesch Raceway. gestallt. An de Royal Yes, Race. Royal Raceway dann. Royal Faceway. Ween huet? Näischt. Ech hunn den Ufank net verstan. Das ist ein Insider, Kev. Mä ech wëll awer en Insider op d'mannst mol héieren. Royal Faceway. Roy, ah okay. Ja. Eieiei. Ass déi Lëtzebuerger Bezeechnung. Maja. Dritte Rennen. Natierlech. An elo huet déi éischt Red gezunn vum Mexikaner. Wee vibréiert dann hei? Ween ass hei vibréieren? Ah, dat war ech. Dat wëlle mer vläit net wëssen. De Mertens huet Goal geschoss. Hä? Oh, elo kënnt schon, also. Dat war fir mech. Ech weess Elo kënnt schon eng rout. Gouf ofgeheit. Also, do kann een net duerch. Schued. Oh, Potto. Oh, wat zéien ech hei? Okay, gutt. Gutt fort. Boah. Däitschen do. So eine Kette. Oh, ich bin überhaupt schon nicht gesehen, gell? Wow. Ech mat den den Red um schenkt mir keng Bomm. Ah, Joey, sorry. Sie hunn Flusche. Wat? Si hunn. Ah. Si hunn. Ah, ech rennen och alles ran, wat geet haut. Ech hunn nëmme Mushrooms. Dat ass gutt. Am Fong gutt. Oh! Wie konnt déi treffen? Sinn hannert der Kevin. Nice. Okay, ech hunn nach ëmmer de Boomerang hei. Sinn Wow. ech virun. Ja, pass op. Oh, pardon. Boomerang hat 2, 3, 4 mol. Oliver, fuer e bësse méi grouss Kéiere fannen ech gutt. Ech halen den. Éischten ass hier, gell? Si sinn. Ja, si sinn éischten. Ja, si sinn éischten an si hunn och Blue Shell dofir. Ech wollt si hinne mat rout ofschéissen, ass den zweete grad dee Moment laanscht komm. Soss hätten se kee sou Wa mer déi Elite. 4 Plazen halen, ass zimmlech nice. Ah, ech gi fortgedrängt. Ech halen einfach mäin, mäin, Ech hunn d'Gefill, dass geschwë Blue Shell kënnt. Jo, ech hätt nach e Pilz, mee domadder kann ech mengen ech net vill maachen elo. Ech hätt déi och Soll gär. ech bësse méi lues ginn? Si hu Blue Shell geschoss. Oh, do kënnt e bloen. Scheisse. Ech sinn am Aarsch. Ech hu mech komplett verschëtzt. Ja nice, dee Backspam war nice. Boah, wéi dee mech nach iwwer. Jo, dat wor ech. Oh mäi Ja, Gott, ech weess. ech kritt nach zweemol. Nächst Streck. Ech huele Sweet Sweet Canyon. Okay. Zuckersüßer Canyon. Äh, oh, Ja. Kevin. Dat ass, ech weess selwer net. Éischte Ah, Cup. éischte Cup. Kevin, hues matkrutt? Kaf. Kevin? Kaf. Ech näischt matkritt. Ech héieren elo nach de Joé. Mushroom Cup. Ech muss random huelen wann ech näischt héieren. What the fuck nee. What the fuck? Kaf héiers eis net. Ech héieren nëmmen de Joé. Lol. Nee, Hallo? Ah lo héieren ech, lo héieren, lo geet erëm. Lol. The fuck? Ech hunn elo an der leschter Zäit nëmmen de Joé héieren. The fuck? Wat ass mat dir lass? Nude, nude. 10 Joer al ass oder sou, ech weess net. Technesch 6 Joer al oder sou, well e war 4 Joer laang um Verstëbsen. Ween, de Joé? Jo, genau deen. Dat ass ok, Witz, gell? Dat war wierklech sou, ech konnt wierklech, wéi ech kleng war, wierklech net vill verstoen, ne? Oliver, hunn ech dech elo domadder getraff? Nee, nee. Ech erziel iech déi Story Bass du bei mir och fort? Schéin wann een nëmmen d'Halschent matkritt. Wou ass déi Banann do wann ech géif komm? Ma si hat se de ganz Zäit um Réck. Ma jo, mee wéi huet se mech getraff, dat ass déi Fro. Bei mir bass du ragefuer. Ja, dat do hat ee do. Wow. Wow. Kuck herno de Stream, da weess zwar genee wat ech beschwätzen. Meinst du mit menger gudder Plaz? Ja, momentan si Top 3. Top 3, Top Schmei. Ech meng Blue, dat ass mol keng Top 3 méi. Wat huet dee lo gezunn? Oh shit. Ausser en huet eng Hup. Nee, huet en net. Nee, en ass rofgesprong. Éierlech? Ja. Hashtag Selbstmord ass ëmmer eng Léisung. Wien ass Fënneften? Boah, geil. Geil, Joé. Mega Setz béi. mol Stär an. Hun ech So. een erwëscht? Hun een mat der Hupp nach? Ja, Lol. das, das ofgewiert plus nach dat. Oh, Ech ee hun meng drei Queen huet getroffen. Bananen. Ech ech snipen déi, ech snipen déi. Oh shit, schon mit. Nee, dat huet kee An du gesinn. trëffs de Kevin domat. Näischt geschitt. Oh, Mein léiwe Jong. Bass du? oh déi Sorry, sorry, sorry. Banana. Mee komm, dat ass Hu mir iergendee vir? Ech de véierten. Zu Bild passen. Ech stierwen. Net stierwen. Stierf. Oh shit. Ah! Shit. Bluesha kënnt. Lol, wéi déi Green spréngt. Ups. Ja. Mega unlucky drin. Wëll déi mech verarschen? War eng Ech komm Feier. dann mam Stär laanscht. Ech gi leschten, ass ah nee leschten ech net deenen. Okay. Ah, sinn Top 4. Shit. Ech krut am leschten Item als fënneften eng Green an eng Red. Shit. Ech hun emol nëmmen eenzel Shrooms kritt dohannen. Mécht mir nix. Huele mer Yoshi-Piste oder sou eppes. Ja, mir mussen se opwullen. Yoshi Ja, Cup, ähm, äh, éischt Piste. Eck éischt, genau. Yes. GCN. Oder d'Wüste. Ja, geht auch. Ja. Den ass eis Beschten an den Joé. Nee, den äh, natierlech den Erik. Oh, Kevin 21. Wéi den éischten Match deen ech gefuer sinn. Nee ech weess net. Ech mengen du waars 37, nee? Ano, iergendwéi sou. Oder hat ech déi? Oh, ech weess et net. Ech hat sécher net méi wéi 37, oder? Ech hat keng 40 Punkte mengen ech. So, direkt Shortcut huelen. Uh! Wéi alles de Shortcut geholl huet. Alles gehuel hei. Ech duerch lo kéint ech hei vläit bëssen ophuelen an dann huet jiddwereen einfach de Shortcut. Ha! Egal ob Pilz oder net. Äh? Keng Ahnung. Mir grad éischten an zweeten. Top 3 hast du gesot. Ah, okay, Top nice. 4, Oh nee, Trevor ass dann Drei hei. Gringer. Ech wëll déi Gringer los lass ginn iergendwéi. Ah! Sobal, so, wann du ëmmer ee vun hinnen anhuelen. Kréien als zweeten eng Coin. Wow. Ass déi hannert der. Ass déi hannert der gewiescht. Ja, Scheiß ech Bananen. So, Hä? wann der net Okay, dat do ass mir mysteriös. Hannert mer. Wien ass hannert mer? Si, hä? Setzen mol Dingens an. Also ob da könnt ihr mat Bananas hannert der Steven. Du spass net witz. Nee, ich kréien Oh schon. mein Ich bin- Gott. Okay, ich bin gespannt. Wow! Voller Tube gefuer. Ich kann net ze no Ja. bei den. Firwat muss den dir och grad do asetzen? Okay, en Zombie op mein Track. Schöne Shortcut. Schluck zu. Gleich och. Sie sinn am Stär, okay. Uh, dee mat Bananen ass elo den zweeten. Also ganz no hannert dem. No Feierblume oppassen, Steven. Oh shit. Anyway. Mir hunn eng Banan um Ech och. Eng Blue Shell. Ah, nach eng Banan. An. Wow. Nee! Pardon! Nee, du gehst. Mécht den dat och Oh mein Gott. Blue Shell Okay, kënnt. dat ass. Nee, ech komm ech. Schon eng rout, mee dat bréngt mer hei erëm näischt. Dat ass dach. Ah, Oh shit. Was dat fir eng Course an? Ech war zwou Ronne éischten. trotzdem, ey. Déi Blue Shell fiert einfach Hat duerch ech lo de ge- Golden Peach, geil. Das war ein Joke, mir haben Top 3 zwou Ronne laang straight. Oh. Erik, hat ech dech getraff mat der Dingens? Nee, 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 alles. Ne? Ech hat 3 Greens. Wéi dat dann? Sinn se mol net. Mécht se automatesch och oder wéi? Wann e Géigner an der Géigend ass. Eng Streck. Wüst. Wüst. Äh, Wüst. Äh, Bananenkapp. Déi éischt. Och Ja, Bananenkapp. Banana. Sot emmer wann et eng Retrostreck ass, well dann ass Chance méi grouss dat ech se fannen direkt. Okay. What? Bréngt keen Item, ech sinn sou bad. What? Kënnt Dir dann hier? What the hell, wat ass Ween dat? ass do viru mer? Oder was whatever. Déi sinn ëmmer An den hannen zu Erik. 4 an da sinn se herno awer vir zu 4. Iergendwas war do falsch. Mir deen deen Eeërkapp do dee vir ass do, dee Mi. Dat ass de, nee dat ass net de Preis, dat ass den Amerikaner. Wat gouf ech lo getraff? What the Vun hell? enger Hupe vum Zombie. Zombie. Ah. Zombie? Deen heescht bei mir Zombie. Ech soe jo nëmme sou. Ah Oh, Brad. fuck man, putain. Ah! Deen huet nach ëmmer Feier do virun eis, oder hu mer deen iwwerholl? Ja, de Feier hannert eis. Oh, wat maan ech dann do? Wéi Kafe! Metal Mario, wien ass dat? Kee vun eis? Nee. Sou, Bomm! Ja, ah, so alles gut. Ech hu Bomm nach selwer getraff. Ah! Ja, Mir hunn ech net nochmal getraff. Pass op, Gold Peach huet 3 Reds, natierlech. Ah, ech fuer hei erof duerch de Schäiss. Ah shit, ech weess guer net ob ech Leit treffen oder net. Ja, komm, Bullet hier. Bill op 5. Ma! Komm, Kev. Zum zweeten. Ma, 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 ma! Hëllef näischt méi. Nee. Zweeten. Ah. Boah, Ech Overkill. hat, bass de wäit vir, kënnt ee mat dem Déngen nach, Gravity nach touchen, da fält se domadder erof. No, mir ware jo scho rëm zweeten, drëtte, véierten, du krut d'Säit Triple Reds. Wëlls de maachen? Kréien déi och nach Triple Reds, wa kee vun hinnen an der Géigend ass? Se schéin alleguerte vun eis, am beschten nach mat deenen Triple Reds 6 Stéck, mat all Red der zwee. Hallo? Hallo? Ok, et geet rëm. Haaptsaach, lo verstinn ech firwat si, jo, wéi een no vir kënnt, muss een op 5 en Bullet Bill War wéi eng zéien. Streck? Wüste? Jo, sollen einfach e Remake vu Mario Kart 7 maachen, do huet Mario Kart nach Spaass gemaach. Mario Kart Wii, oh. Mario Kart Wii hunn ech ni sou vill gespillt, ass e bëssen ze kleng. Nee, Mario Kart Wii, do hat ech competitive matgespillt an dat hunn ech och, hunn ech och méi en Hang dozou fir Virdeel war do, do séier kanns duerch d'Kéieren ze kommen. Jo, mol net dat, mee do war vun den Items hier war et och vill méi interessant ze spillen. Du hues missen iwwerleeën, bleifs de lo 6, 7 oder fiers de no vir? Jo, dann genau. Vill Strategie hannendrun an Ja, also nach zumindest bësse déi, déi bësse manner Luck, mee awer nach vill. Jo, ok, mee awer aneschters vun der Zeit. Ja, also bis elo ginn ech net wierklech eens mat Items an sou, wat een do soll maachen. Jo, op Mario Kart 8 normal hues de een Item gehat, do konns de dat nach e bësse besser managen, mee hei sou puer Mhm. Item hei. Dat ass sou e bëssen wéi bei Gamecube dann, zwee Items. Uh. Ah, ech krut déi Communication Error, Ech och. alleguer, ok. Ah, putain, dierf net wouer sinn. Wéi vill Course waren mer elo? 7 mengen ech. Jo, ech mengen et waren sou 6 gemeet, oder? Am bei der Halschent. Bon, si mussen all nojoinen, oder wéi ass dat? Am Fong geholl, jo, ech weess net. Esou offiziell Reegele mengen ech ass bal, muss si net net Top 4 ginn oder sou. Ech weess et net. Bass de erëm gejoint, Eric, oder Ja, ja, wéi? ech hunn de Raum erëm opgemaach. Okay. Net datt ech do iergend eng falsch Dingens man oder sou. Dat ugewise gëtt. gefuer Erik. An du bass awer schon selwer erëm rausgekickt ginn. Ech wosst net, datt ech DC kréien. Hm? Bass no hanne gefuer? Ja, ech hat gesandbagged. Okay. Et war awer nach keen, kee Blëtz bis elo. Den Oliver hat een, oder? Bon, wéi maache mer dat elo? Ah, mee dat huet awer näischt méi bruecht dee Moment. Wéi vill Strecke muss ech aginn? 6 oder 7? Wahrscheinlech, oder? Waart mol. Nee, eng Ah. vun oft gefuer sinn, ne? Mindestens 8, géif ech soen. War déi 7? Nee, ech mengen net, datt et der 8 war. Nee, mee du muss 8 Stéck astellen wahrscheinlech. Ah. Kann jo deen nokucken am Stream wann ech géift. Also, am Stream gekuckt. Mhm. Mm. Dat war et Wüst, ne? Dat war déi 7. Dat heescht, Ja. muss nach 7, 8, 9, 10, 11, 12, nach 6 Stéck fueren. 6 Stéck? Ja, Kann ech da 6 Rennen auswielen? Jo. Okay. Am Prinzip misst och elo d'Wüst gewielt ginn, wann ech mech nach richteg mat de Reegelen auskennen. Also vu jidderengem, mee do sinn ech mer elo net sécher. Hate mer déi 7 fäerdeg oder wéi? Nee, dat war déi 7. Ugefaang. Da muss mer jo. Ah, dir musst alleguer eng Kéier raus, he? Si mussen als éischt joinen. Hunn si dat da wierklech elo geschriwwen? Ja. Mäi Gott. Si sinn all dran, also dir kënnt erëm rakommen. Obwuel, komm. Do ass souwisou verluer. Ähm. Ach Quatsch. Also ech hunn elo mäi Charakter geännert. Werdet, dir wäert et gesinn. Kommt da erëm ran. Ech sinn am Gang. Héiert der dat iwwerhaapt? Mhm. Ja. Dim, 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 badum, badum. Dim, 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 badum, badum. Ech kontrollieren enker op alle. Okay. Wielen se dann och Eng Kéier Wüst. Ech menge schon. Bah, si wielen eng aner, mä ech meng, dat ass scheißegal. Ja dach, si sinn all zu 5 direkt ragejoint, dat heescht, mir mussen jo scho bal. Dat gi Minuspunkten. Wüst? Ja, am Fong egal. Wat s de wëlls. Komm, ech huelen d'Wüst. Jo, jo. Babypark. Ach nö. Delfin Hakuna. Huet mech net gewonnert, dass déi net drop Kanns net einfach lautlos man, nee? Ach, mee da géif ech jo näischt matkréien. Ech wollt och scho wéi oft ophuelen, mee ech hunn iergendwéi keng Loscht. A wann ech hei fueren, denken ech mer, häls dee Schäiss hei opgeholl. Oh, elo geet zwar duer mam Vibréieren. Wéi, du fiers elo Shy Guy? Jo, jo. Lol. Shiggy. Soll et en Troll sinn? Méi schlëmm wéi et iwwerhaapt elo schonn ass, kann et jo bal net ginn. Vläicht sinn ech als Shy Guy esou kleng an se gesi mech net. Ah. Oh Nee, mäi das- Gott, ech kann net méi fueren. Wat ass op mengem Controller lass, putain? A Wierklechkeet sinn ech wéi de Shy Guy, weess de? Op een Zwënsch. Ass iergendee vun eis Éischten? Eng domm Fro. Nik fro wann ech knifft. Déi Top 5. Wahrscheinlech, oder? Ech gesinn nëmmen TL an ech sinn Néngten. Ja, Ja. mäi Controller huet elo ufanks ronderëm gespackt. Oh nee. Wow. Hui, déi Greens. Sheesh. Sou, lo ass deen awer mol drun. Ah, ass eng Frechheet, dass ech deen net getraff hunn. Duebel Frechheet. Eng dräifach Frechheet. Ah, ech hunn getraff. Ah, lo streiden déi sech an där schäiss Formel 1 Coupe do erëm. Déi sollen sech packen. Wat ass dat mat menger rouder? Wéi? Pira. Jo. Firwat gëtt mer net ugewise wee viru mer ass? Da huet mir Piranha d'Banann gefriess. Wee muss eigentlech herno den Table verëffentlechen? Am Fong geholl déi déi hosten, ne? Mir. Also mir. Jo. Okay. Hues de en Déngen? Ech hunn Blue Shell, soll ech dat geien? War de Joé streamt jo, hien huet jo d'Punkten dann. Ech geie Blue. Blue Camp. Bei wer riets? An ech komme mat Bullet Bill. Sou dee mer meng Greens geklaut huet. Wow! An huet een dat Tabellendokument? Et ass op Drive drop. Ma da kriss dech zwar schnell selwer erstallt. Ja, mee den Ben huet jo eng Datei. Bleiwe lénks. Jetzt haben wir d'Item weg. Jo, hei net. Weg sein. Ech hunn e bloen. Ja, mee et bréngt näischt méi, oder? Ja. Gott, déi Bomm, ey. Ah, de Joé, dee Sak. Wat? Ass dat do e Win? Dat do kéint e Win sinn souguer. Waart mol, gëtt et do net deen Tod, wou s de dat kanns aginn? Top 3 an Flop 2. Hm. Wat fir eng Strecke gi laang gefuer? Nochmal Ah, das déi fand ich cool. Bisher ëmmer nach. Regenbogen-Boulevard, N64. N64 Regenbogen. Okay. Also wann du wëlls, ne? Mir egal. Ja, ass ni op, mir hat ni gewielt, mir kéinten och probéieren. Wéi wann net. Oliver kënnt mat äh, Röhrenraserei. Also alles ass okay ausser dem Erik seng. Hm? Oh Jongen. So. Lo kënnt keng Vibratioun méi. Oh, wat ass dat fir Blödsinn? So. Ah, what the fuck. Na, fuer dann mam Shy Guy. Shy Guy, dee fiert sech relativ easy. Fillt een sech Ech hunn d'Tabell fonnt. Boah, d'Rosa Gold Peach hat mech bal erof gepusht. Oh nein, das ist ein Loop. So, deem seng Banann hunn ech dach gläich am Mond hänken, oder? Dat kléngt esou falsch. Ja, sorry, dofir kann ech. Ah, schéin. Ah, deen Top 4. Ah, mir zéie lo eng Blue. Schéi wier et. Gläich. Rullt grad. Fuck. Oh, eng 8 op leschter Plaz. Schéissen alles no hannen, well ech näischt domadder kann uf. Ah, du kriss keen Item. Eng Green an eng Banann. Ja, ja, fro mech net. Ech krut och nëmme sou schäiss Saach fir no vir ze kommen. Kriss einfach nix. Ah, gutt. Gëtt iwwerhaapt Items déi eppes bréngen hei an dem Spill? Jo, Triple Reds. Mee dann awer och nëmme wann de Géigner do ass. Ëmmer wann. Ja. Dann ass nëmmen TL do. Sou e Witz dat do. Et gëtt ëmmer méi lächerlech. All Weekend méi. Mir sinn ze schlecht. Richteg. Erkannt. Ech brauch Vakanz, mee ech hunn awer nach eng Woch. Oh. Äh, nächste Weekend sinn ech net do, sinn ech zu Paräis. So und lo schon. So, elo d'Wüst. Schreibst du schon e Minus. So, wat huele mer? Äh, Babypark! Nee, dat ass nach net Nee, zur richtigen Zäit. d'Wüst. Schon Ah, elo d'Wüst, rëm Mann. d'Wüst. Schon d'Wüst. New an Reds. Minus. Oh nee, du muss alles maachen. Jo. Koum déi net schon drun? Nee, nach guer net. Nee. Ech hu mech gewonnert, well mir sou wéineg Punkten hunn. Stëmmt, mir misse restarten. Dat heescht, dat heiten ass Renn Nummer 9. Yes. Ja. Ja. Krut jo ee Vakanz. Hei ass de Flughafen an Vakanz. Huele mer als nächst Cheap Cheap Strand, da si mer an der Vakanz. Oder Sorbet. Okay. Je nodeem wat s de wëlls maachen. Oh Gott. Hei. Oh Mann. Sorbet kléngt gutt. Ah merde, ass de Joé deen ech do wollt oftreffen. Ah, si rëm Top 3, dat ass. An hei ass och dankbar. Ah, déi Feierblumm. Oh. Wow. Sorry, ech hunn deen ee getraff, awer dech och. Kee Stress. Lo hunn ech eng Feierblumm, ech gesinn nëmmen TL. Ass een Linken oder ja dach den. Ah. Si Top 5? Nee, hunn se net. Ah, ja, da kommen nach ee vun deenen vun hei an. Soll ech mat enger Feierblumm maachen, wann zwee vun TL viru mer sinn an zwee vun TL hannert mer? Da spam eemol an da leeft se erof. Ech sinn am Kugelwilli. Mee ech wäert bal kee begéinen, meng ech, oder? Nee. Sou wäit vir si mer net. Also déi, déi 4, déi do vir sinn, dat sinn si all, ne? Kloer, ja. ja. Eng Blu ofgeschoss. Ah, fir dass de eben Items kritt. Ja, déi wëllen eng Top 5 hei. Ech rouder op 8. Ech hunn eng Red op Ass nur nach 6. TL an der Géigend. Rapidama. End joke. Ah, no 2,14 Match. An herno ass de Mexikaner 5, ech soen iech et. Si mat Shy Guy duerch d'Items gefëmmt. Bréngt awer guer näischt, glat a guer näischt, sief ech fuer nach schif, da verléieren ech eng Kéier e puer Plazen. Sou séier verschenkt een de Punkt. Bréng elo endlech Mario Tennis op de Maart. Dat wéinste Spill wou een sech handru ka sëtzen. TL fir Mario Tennis. Let's go. Ja. Joé, gouf iergendwéi vun der Red do getraff, oder? Nee, ech sinn Zweeten. Ja, dat war awer och elo komesch. Oh Gott. Herno komm souwisou nees duerch eis FT gewannt d'lescht Ronn. Éischten a gered. Ah, komm. Warum kann man dat do ouni Call spillen? Dat hei, dat ass jo. Obwuel mam Call ass méi witzeg. Ech hunn dat Peach grad ofgeschoss, ass direkt erëm niewent mir. Du mengs vläicht du häss en ofgeschoss? Nee nee, et ass wierklech opgeflunn. Wéi huet de Schocker getroff? Wat war dat dann? Wien dat nach kann erliewen. Ah, et ass een Mëttelmeier deen hannen déi Items sammelt oder wat? Oh, ech kucke mer dee Shortcut do of, esou. Oh mäi Gott, dat ka jo net sënn! Ech treffen mech meng eege Knietschein erof. Ah, esou vill Pech muss een och hunn. Ah. Da gouf méi schnell. Oh, wat man ech domadder? Näischt. Pisser. An ech hunn en getraff an zwar fiert riicht weider an hat kee Spuer. Eng Hup, ass dat dein Eescht? Shortcut Time. A wat bréngt mer de Shortcut? Glat a guer näischt. Krass, du ass wéi schlecht wéi s du wëlls, kënns awer zum Schluss dofir. Fuck. Om, om, om. Schon déi 13 Punkte passen perfekt zu de 37 vum éischte Match. Has du 37 Punkten am éischte Match? Wahrscheinlech, oder? Hm. Ech okay. 6 Strecke schon schon 35 lo hei. Gelift. Hm? Hat se gouf net mat mir geschwat, ech war ofgelenkt. Boah. Wie gesagt, schön, die haasst mich schon dafür, wo der Kreis nämlich ass. Kumo weiter. Ah, déi Streck wou ech Landesrekord hunn. Du bass souwisou den Punkt Punkt Punkt. Wéi vill Sekonnen hues de elo geschloen? 0,06. Na, dat geet zwar nach. Ja, kanns nach schloen, awer da schloen ech zréck. Kanns keng Konschtgeschicht léieren. Ja, net haut. Gringe Mi si mir och net, ne? An dann trëfft en de Joé, what the fuck? Hä? Mech huet näischt getraff. Mech huet guer näischt getraff. Huet sech voll getraff. Lo huet mech eng Wetschei getraff. What the fuck? Firwat? Oh, hei fléien d'Leit fort wéi Jicke, gell? Jo, gläich si mir och fort. Mir si lo nach Top 2, mee awer herno si mer Flop 2. Sou, do ass den éischte scho fort. Ja. Da ass rof ge. Hä? Alles klar. Jetzt nehme ich da vielleicht hei rof und dann ass et immer rëm viru mer. So like, what the fuck? Dat Spill ass mir e Rätsel. Deen zitt eng Bomm op zwee. Eng Bomm. Kiwi-Bomm. Kiwi-Bomm explodéiert och gläich. Ah, ech muss eng Hupp geklaut dofir. Wie mécht eng Bomm am Bordell? Ah, wat? Wat? Huff. Uff. Schéissen no. Boah. Au. Leck mech! Boah. Ah, Leit. Komm, ech huelen. Äh, wéi war What? den Shortcut dës Kéier? Ech hu geduecht, komm huel de Shortcut, well dat ass souwisou alles geschoss an dann ginn ech nach vum Kugelwilli beim Shortcut getraff. Déi eenzeg Kéier am ganzen CW wou ech vun engem Kugelwilli Leck getraff ginn. mech! Wëlls de mech ver-A. Punkt. Ech hunn e Blëtz. Ech hunn en Da maach, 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 maach. Trigger. Ah, keng Idee fir drëtten ze ginn. Huet eppes bruecht. Ja, Fir mech jo. mir hunn meng ech 3 Plaze gutt gemaach. Alt erëm zwou Ronnen op éint gefuer. 3. Also soss wär et Top 5 gewiescht oder wéi? Wahrscheinlech. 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 So, wat hu mer nach sou schéin? Ass nëmmer positiv gesinn. Hei kommt Partystraße. Eng kucken. Wéi heesche si am ausgeschriwwen? Underdogs, ne? Also, ne? Un Ja, Underbeatable Underdogs, oder? Under. Oh, an dann ass esou Kriibs. Lescht Streck Baby Park oder ass dat heiten schon déi lescht? Ech mengen dat ass déi déi lescht. Zweetlescht oder? Nee. Oh. Ech hätt kéinten den Tatort kucken. Ech hätt kéinten liewen. Tatort kucken an niewebäi einfach nëmmen A drécken. Jo, et huet dat selwecht erausfonnt. Wahrscheinlech. Dee Sensor do un, datt ech net ka roffalen a keng Katz huelen an dann drécken ech einfach nëmmen A. Den automatesch lenkt. Nee, du kanns och automatesch A geb, also. Ah Gas jo, ginn. stëmmt. Geet dat och? Ja, ja. Ja. Ah, ah, ok, wosst einfach net, jo ok. Da muss du wierklech guer näischt méi maachen. Géif, géif bestëmmt besser lafen wéi dat do. Jo, wahrscheinlech. Do ass jo dat do ass eng Frechheet. War et, war et am Ufank vun der Saison och sou, oder? Hunn ech net matgekritt. Do waren d'Leit nach méi Oder? aktiv, dat hunn ech net gebraucht. Nee, ech meng allgemeng, dat einfach näischt Sënn ergëtt. Also ech fonnt um World Cup war alles nach an der Rei. Um World Cup deen huet souguer Spaass gemaach, mee dat do ass jo. Ech hunn eng blo. Ech meng du kanns schéissen, ech weess et net méi. Jo, soubal ech Chance hunn, sou, se ass geschoss. Ass nach am Goldpilz gewiescht. An hunn ech nach e Oh, what? Goldpilz. Mee ech meng op där, ech meng op där Streck hei bréngt mer Goldpilz och net sou vill. Wann Ja ech der dreck bass, dat dann bréngt jo. mer e Bullet am meeschten mengen ech. Jo, weess de, Aufgepasst, oh lo kréien ech 100.000 Goldpilzer an et ass déi Streck wou et am mannste bréngt. Kann net sinn, ech kënnt Yay. drënner. Kuck mol wéi wäit ech hanne fueren. Oh, ech gi Geil, sandbaggen ouni ze wëllen. Schockbunkeren. Sandbaggen ouni et ze wëllen. Jo. Ah, Goldpilz an Bullet Bill, dat heescht ech wäert lo eng Zäitche keen Item méi kréien. Dach, een Item kriss de nach, wanns de. De Willy bréngt zwar wierklech vill hei. Ja, direkt no der Itembox rausgeloss, schéin. Direkt hannendrun. Oppass, Oliver. Okay, do ass een aneren, deen elo och sandbaggt. Nee. Sou indirekt. Oh Gott, wéi huet d'Queens hei geschoss. Dat war ech, deet mer leed. Gott. Dee Moment wanns du mat Bike a mam Shy Guy op där Streck Drëtte gëss, dat seet alles iwwert den heiten CV. Mat wat? Wanns du mat Bike a mat Shy Guy op där do Streck Drëtte gëss, dat seet alles iwwert. Mat Bike. Dat war knapp dat do. Mëss de wéi dass de mat der Dénge gefuer ass. Also de Lakito dee mécht seet grad Bravo dofir dat er et duerchgehaen huet, dat er net Rage Sees du mer de lescht de sechsten Déngen am Stream? Ja den Table ja ja. Okay. Oh. Ah bon. GGWP. Ja. Sou Stream ass.